Hola, maestros y maestras. Ustedes saben que en el Fondo de Cultura Económica nos encanta contar con ustedes y que ustedes cuenten con nosotros. Por eso hoy en su día, Janet Pankowski, narradora de cuentos, y el Fondo de Cultura Económica te traemos un regalo, una manzana y un cuento de Oliver Jeffers, El corazón y la botella. El corazón y la botella, de Oliver Jeffers. De la colección Los especiales a la orilla del viento. Había una vez una niña como cualquier otra niña. Tenía la cabeza llena de curiosidad por todas las maravillas del mundo, llena de imaginaciones sobre las estrellas, llena de asombro por el mar. Le fascinaba encontrar cosas nuevas. Hasta el día en que encontró un sillón vacío. Entonces se sintió insegura y pensó que debía poner su corazón a salvo, al menos por un tiempo. Así que lo metió en una botella y se la colgó del cuello. Con esto las cosas parecieron mejorar, al principio. Pero la verdad es que ya nada era igual. Se olvidó de las estrellas y ya no se fijaba en el mar. Ya no tenía curiosidad por las maravillas del mundo y no prestaba mucha atención a nada, excepto a lo pesada e incómoda que se había vuelto la botella. Pero al menos su corazón estaba a salvo. Nunca se le habría ocurrido qué hacer si no hubiera encontrado a una pequeña que todavía sentía mucha curiosidad por el mundo. Antes hubiera sabido responderle a la pequeña, pero ahora no. Le hacía falta su corazón. Y en ese preciso momento decidió sacarlo de la botella. Pero no sabía cómo hacerlo. Ya no se acordaba. Nada funcionaba. La botella no podía romperse, solo rebotó y rodó justo hacia el mar. Allí, la pequeña que todavía sentía curiosidad por el mundo, tuvo una idea que podría funcionar. Y resultó que sí. El corazón regresó a su lugar. Y el sillón ya no estuvo tan vacío. Aunque la botella, sí. ¿Acaso son los niños y niñas quienes sacan nuestro corazón tan adulto y tan serio de una botella? O más bien, ¿serán ustedes, profesores, profesoras, quienes nos llevan a sentir curiosidad siempre por todas las maravillas del mundo? Muchas felicidades.